Nej nyob zoo na, puag ta uas hais li ntawd, muab uas cov tshuaj no rhaub kiag tau lawm na, rhaub kiag tau lawm. Tib no kuv yuav los muab haus tuaj ceev kiag rau nej saib tias tsam nej ho tsoom phooj ywg sawv daws nej ho hais tias tsam nws haus tsis tau na, haus tsis tau. Nej ib txhia ho xav li ntawd ces kuv los muab tus tswv tshuaj yom, tus tswv tshuaj kuv muab haus kiag rau nej saib hais tias zoo li cas na, muab haus kiag rau nej. Yog nej tsoom phooj ywg sawv daws nej ho uas xav tau thiab xav kawm no los ho los saib thiab saib kuv hauv clip video no thiab ho pab tuaj txhawb nqa kuv thiab na, tuaj txhawb nqa kuv thiab tuaj caum kuv thiab. Tseem tshuav ntau ntau yam uas kuv tseem qhia rau nej kom tag txhua txhua yam uas cov tshuaj kuv paub los kuv tau mus kawm los yom. Tshwj xeeb tshaj plaws yog nej yuav mus kawm tau ib hauv tshuaj li no los kho rau ntawm yus tus kheej lossis los siv rau ntawm yus tus kheej ua kev paub kev kawm yom. Nej yog tsis los saib kuv qhov clip video no nej yuav mus ntiav lwm tus xib hwb yom los mus qhia nej, nej yuav tsum poob txog li 1000 dollar lossis 1000 tawm los nej thiaj li los paub txog cov tshuaj ib yam li kuv no, nej thiaj li tau paub cov tshuaj li no los siv rau ntawm nej tus kheej yom. Tab sis hnub no zoo siab tshaj plaws uas kuv zoo siab hais tias txawm poob nyiaj npaum li cas kuv tau mus kawm poob nyiaj npaum li cas los xij, kuv zoo siab los muab qhia rau nej tsoom phooj ywg sawv daws lossis peb tsoom Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj, tsoom tub ntxhais hluas, cov niam cov txiv sawv daws yom. Los muab qhia rau nej kev paub kev kawm, tus ho tsis nyiam los kuj kav liam, ho tus ho nyiam los ho nkag los saib thiab ho los pab tiv tam thiab ho los kawm coj mus ua kev kawm kev paub siv rau ntawm nej tus kheej na. Es kuv los muab haus kiag rau nej saib hais tias haus tsis muaj teeb meem rau ntawm yus tus kheej uas yus xub qhab phaj na, haus nws zoo tshuaj li kuv hais tiag tiag rau nej. Ntshe tsam nej txhua tus ib txhia tshuaj mas yeej zoo tab sis mas tsam nej ib txhia raj ntsha ho tsis sib haum ces nws ho tsis ntxim xwb, tab sis txawm tsis ntxim yam no los yeej muaj yam tod los mus ntxim tag nrho li cov tshuaj kuv paub yom. Txawm tias yam hom no tsis ntxim los hom tod yeej yuav tsum ntxim nej xwb xwb li na. Kuv tseem mus muab kom tag los qhia rau nej thiab ua vib thim qhia rau nej hais tias haus ua li cas haus yom, es haus yuav tsis muaj teeb meem rau nej na. Ces kuv muab los haus kiag rau nej saib na. Haus kiag rau nej saib, hnub no kuv mus muab los ua daim yaj yom, rau qhov tias thaij thaij tso rau xwb ces nej tsis tau pom qhov tias tsam haus thiab haus tsis tau haus no yom. Muab thaij kiag ua haus rau nej saib na, zoo li cas li cas na. Kiag tau ib khob li no, tau ib khob li no lawm, ib khob li no los haus kiag rau nej saib hais tias cov tshuaj no zoo tshaj plaws rau ntawm nej tsoom tub ntxhais hluas sawv daws muaj kev nyuaj siab li kuv hais yom. Los haus kiag qhia rau nej. Nyob yog tias kuv mus pom txhua txhua kuv mam li muab kom txhua txhua los qhia, txhua txhua yam los qhia rau nej kom ua kev paub kev kawm kom nej tau paub tau kawm coj mus saib thiab pab rau nej ntawm nej tus kheej. Tab sis muaj ib txhia nws nyob rau yav toj siab xwb ces peb nyob rau yav tiaj neeg chaw qis no ces nws tsis muaj na. Nyob rau yav toj siab txias txias puag nram tej kwj ha txias txias xwb ces nyob rau yav chaw qis no tsis muaj. Thaum twg yog kuv mus txog rau tej qho toj siab nws muaj no ces kuv mam li muab thaij qhia rau nej thiab ho coj los haus sim qhia kiag rau nej hais tias haus nws zoo li cas, qhia kiag rau nej hais tias nws tsis muaj teeb meem, kuv pab tau rau yus tus kheej kom zoo, lub neej zoo luag ntxhi rov zoo li yav puag thaum ub, nej muaj kev kaj siab na. Haus kiag rau nej saib os, tsoom phooj ywg sawv daws na, nej saib na, kuv haus kiag na. Haus kiag no rau nej saib. Nws haus nws zoo rau yus tus kheej tsis muaj teeb meem dab tsi na, pab tau yus tus kheej. Nej tsoom tub ntxhais hluas, tsoom phooj ywg sawv daws, nej twg ntsib teeb meem li kuv hais no nej nco ntsoov los mus saib kuv qhov clip video no coj mus kawm thiab saib ua kev pab kho rau ntawm nej tus kheej kom nej rov qab nyob kaj siab luag ntxhi zoo li yav puag thaum ub na. Kawg no thov tsoom phooj ywg sawv daws nej pab tuaj txhawb nqa thiab pab tuaj tiv tam kuv thiab na, pab tuaj txhawb nqa thiab pab nyem nias taub teg Leej txiv pab tuaj saib kuv cov clip video no, pab tuaj caum kuv thiab txhawb nqa kuv na. Kuv tseem yuav mus nrhiav txhua txhua yam cov tshuaj no los tso qhia rau nej, kom nej tau paub thiab tau kawm coj mus siv rau ntawm nej tus kheej na. Ua tsaug ntau nej tsoom phooj ywg sawv daws, nej tseem tuaj txhawb nqa thiab tuaj saib kuv thiab na, ua tsaug na. Li haum li.